Turta, jumpa ka kita i bas PA Morianta, amin gia secara online enda. Tapi tek kita, i bas ukurta terus ersuruh guna banci muji Dibata megiken Kata Dibata, tetap tambah gegehta rikut pemetehta. Kekelengen i Dibata Moria kerinana, i bas wari enda si jadi bahan PA Morianta, ibuat i bas Kuan-kuanen 15 ayat 1 seh 4, ogeken kami man banta kerina. Alu jabap si melias mantak rawa si gara, tapi jabap si merampus mpekeke ate merawa. Ranan kalak pentar dem alu pemeteh, tapi ranan kalak bodoh la lit ertina. Kai pe si jadi idah Tuhan i japa pe, iperdiatekenNa kerina perbahanen si jahat ntah pe si mehuli. Ranan mehuli mereken kegeluhen, cakap si ngelukai pusuh erbahanca bene ukur. Kekelengen i Dibata si jadi temanta ranan si pegeluhken. Alu tujun meteh maka ranan si mehuli mereken kegeluhen, ngasup milih kata-kata si pas, sue ras pase perkembangen anak. Kekelengen i Dibata, i bas tahun enda si jadi tema gerejanta, generasi muda menjadi berkat. Kuakap dah kam sura-suranta, segelah min kerina anak-anakta e pagi pentar. Pentar ia pagi bas pengerana dingen banci ka pe ia pentar i bas pemetehna. E makana peran kita selaku nande bagi tema-tema PA Morianta si lepas, tuhu-tuhu memang sungguh sangat mbelin sekali. Janah nina i jenda maka meteh min segelah ranan si mehuli e mereken kegeluhen. Ranan si pegeluhken. Uga akapndu kita nandangi anak-anakta, nandangi pase-pase si perkembangen i bas anakta e? Kuakap dah kam selaku nande asa bancina kita. Kita kan selalu memperhatikan bagaimana perkembangan anak-anak kita. Kai si man belasen kita, uga caranta, tek laku, kerina e siperhatikan, tetapi ada saatnya la ka terkendaliken kita emosinta e. Sanga latih siakap, sanga lit ka permasalahenta ras perbulangenta, lit ka permasalahenta i bas pendahinta, sanga kesal kita, sanga ateta anakta e menjadi orang yang hebat, tetapi la ka bage, momo dah kam la terkendaliken emosi, la terkendaliken akan perkataan. Nina jenda alu jabap si melias mantak rawa si gara, mantak. Kekelengen i Dibata, ertina dah kam adi sibahan kin rawa ndai seri nge ras gemuruh yang luar biasa. Tapi mantak alu jawapen si lemah lembut. Banci erbahanca jadi tenang. Tetapi momo dah kam sangana kita emosi e, lanai terkendaliken kita. Rawa jah nari, rawa jenari, dunga sangana merawa e ndarat mebelas-belas si seharusna la sibelasken. Padahal jabap si melias mantak rawa, naisai ia akan kembali tenang, artina rawa dijawab dengan lemah lembut, la rawa jumpa rawa. Janah kekelengen i Dibata, tapi jabap si merampus mpekeke ate merawa. Ertina dengan perkataan yang pedas itu akan membangkitkan amarah seseorang. Itu akan membuat seseorang merasa lebih lagi terusik ia. Perkataan yang pedas. Perkataan pedas i kai kin e mebegi? Perkataan pedas itu adalah merendahkan seseorang atau memakai kata-kata yang lantang atau melecehkan seseorang. Artina dah kam menghina ia. E perkataan-perkataan yang pedas. Maunlah si gejap, ban kelengna nge ateta ninta e man anakta e, tapi ndarat perkataan-perkataan pedas man bana. Ya, karena emosi yang ada dalam diri kita. Piah dungna sikataken mautuna i anak. Kai pe la idahna, i ja nari la rehna gitu. Karena emosi kita. Perkataan yang pedas itu membangkitkan amarah. Si erbahanca anakta e turah atena nembeh nandangi kita. E maka kekelengen ni Dibata, artina dah kam perhatikan perkataan-perkataan yang ingin kita ucapkan kepada anak-anak kita. Sipaduaken kekelengen ni Dibata, ranan kalak pentar dem alu pemeteh, tapi ranan kalak bodoh la lit ertina. Hati merupakan sumber dari apa yang kita ucapkan. Ketika i bas dirinta e, i bas pusuhta e adalah hati yang penuh dengan kebaikan, e makana perkataan lidah kita ini akan memberikan pengajaran, nasihat, penghiburan yang sesuai. Ya, hati kita yang sumber sebagai pengetahuan akan mengeluarkan lidah ini, akan mengeluarkan perkataan-perkataan yang baik ketika hati yang baik. Tapi adi hati jahat, biasanya perkataan yang keluar juga adalah perkataan-perkataan yang menyakitkan hati orang lain. Hati. Suasana hati mempengaruhi lidah yang berbicara. Amin pe melala kalak ngatakensa orang bersilat lidah. Melaka pe mehuli ukurna banci bana mehuli pendaratna kata-katana. Tetapi kalau hati jahat, hati dalam marah, terkadang la terkontrol lidah enda. Kekelengen ni Dibata artina bahwa i bas tengah-tengah kegeluhenta e, selaku nande, selaku tengah-tengah jabu, terjumpa dengan anak-anak, terjumpa dengan perbulangen, tetaplah sijaga hati kita, hati yang baik. Adi misalna anakta e pe erbahan salah, tapi adina pusuhta e dem alu keleng ate, dem alu kebaikan, ngerana pe kita dah kam sijelasken alu manjar-anjar. Labo minter kal sirawai, labo minter sisudutken ia. Hati. Tapi adi hatinta e enggo sangana panas, sitik saja pe banna ndabuh, misalna ndabuh barang, banci jadi je pe ndarat kata-katanta, ngatakensa bahwa dia ini tidak melihat apa-apa. Ja kin bandu matandu e. Ya. Kekelengen ni Dibata, kita adalah ibu. Perkataan kita berpengaruh bagi anak-anak kita. Apa yang kita ucapkan mempengaruhi psikologinya, perkembangannya. Apa yang kita ucapkan mempengaruhi akan kehidupannya, dayanya untuk melihat siapa dirinya. Janah nina ayat si peempatken, ranan mehuli mereken kegeluhen, cakap si ngelukai pusuh erbahanca bene ukur. Enda pe ngatakensa man banta i tengah-tengah kegeluhenta selaku Moria, selaku nande. Segelah min i tengah-tengah geluhta enda pe perkataan kita, lidah kita yang baik ini akan menyembuhkan hati yang terluka dan memberikan penghiburan bagi jiwa-jiwa yang sakit. Lidah kita e banci menyembuhkan hati yang luka. Tetapi lidah kita ini juga bisa akan menyakitkan, melukai orang lain, membuat dia merasa bersalah, bersedih mendengarkannya. Kata-kata kita ini bisa mematahkan akan hatinya. Lidah yang baik itu sama seperti pohon kehidupan. Daun-daunnya yang lebat itu menyembuhkan orang lain. Itulah fungsi kita, lidah, perkataan kita. Sangat sekali mempengaruhi hidup anak-anak kita. Uga dage ninta ngenen anak-anakta kita kapndu orang tua. Si dengan anak-anakta kitik denga mulai lahir seh bas 6 tahun. Si nikataken adalah golden, fase golden age. Fase yang sungguh sangat bagus sekali bagi mereka. Kontrol emosinta, kontrol hatinta, kontrol perkataan yang mau keluar dari mulut kita. Karena apapun yang kita ucapkan itu akan mempengaruhi mereka. Kita ingin anak-anak kita berkembang dengan baik. Karena itu, perkatakanlah kata-kata yang mehuli man bana. Ajak ia ngerana alu mehuli. Bahanlah cerita nandangi anakta e, sungkun ia kuga perasaanna, bage ka pe kai si nikejapkenna, janah bereken man anak-anakta e guna banci ndungi masalahna. Ada waktu kita guna banci ercakap-cakap ras ia, bermain ras ia. Sebab dengan kita banci ngajari ia, anak-anakta e berkembang i bas kecerdasenna, guna ia ngasup ngantusisa. Adi anakta e ka enggo bas umur 6 tahun seh 9 tahun, tentu ia enggo ka mulai i bas fase